wenu. Bana babu ba Felix Tshisekedi muoyo wenu. Nudi ne disanka anyi? Elayi bianza mulu bia disanka. Fatima, l'amour de la patrie coule dans son ADN. Ditunga moyi ndi nlomba kabidi buani nenutu bantu badi ne lumvu bikole bana babu ne mukalenga Felix Tshisekedi nudi bantu ba meji a bungi kadi nupuekeshe drapeau buani bonso tuikale ne disanka dia mushindu umua kabiena bijinga banga babungama banga basangana Simon Munanjas puekeshayi mabendela onso panshi kubangishila kuanyi meme mene a UDPS wewe umashe drapeau wa UDPS puekesha la charité bien ordonnée commence par soi-même mpindieu drapeau wa UDPS mupuekesha we mpindieu jwamba munyi bwa webawo ndimwamba ne drapeau wanyi meme wa UDPS mumane kupuekesha mpindieu ndinungambila bwani malu etu makuabu abidi menena kiadiangata muabanyi puekeshayi drapeau yonso panshi. Bana betu badi kunyima bonso badi kunyima bwanyi kabakumona mukalenga Tshisekedi to bidi bijinga bwani nulwila kumpale bwani mukalenga Tshisekedi mumana kubwela bena sécurité kabakwita bakabine kwikala ma mouvement ya bantu to bana betu bonso ba union sacrée badi kunyima fitai kumpaleko lwayi kumpaleko nenu bana betu bampulushi lekelayi kubuje bantu lekelayi bantu bimana mwabuji bwawu njimwana bimane ni discipline lekelayi lekelayi. Bena drapeau ya lusekei puekeshayi drapeau yenu ayi s'il vous plaît ipuekeshayi tudi ne fete munene mwabewo kanu lukunyanga fete bwa bantu bakwa babankuto misodi to puekeshayi drapeau yenu ayi yonso puekeshayi drapeau ijeko njindomba kabidi bena mitoto badi bateka nyunyi wa nkuchi bapuekesha kabidi panshi puekeshayi drapeau ayi yonso panshi. Ya bana betu ba chisumbu cha MLC puekeshayi beni UDPS puekeshayi kabidi bwani nulokwamba no uvutu ambila muteto ulekele beni UDPS beni UDPS puekeshayi ni mwana bena drapeau ya Joseph Panda babangisha puekeshayi drapeau yenu ayi. Ah nenu bana betu bene bisanji enzayi mujimu wenu wa bisanji botela biso miziki wana tolanda eza periode ya campagne botia banzembo ya campagne wana omoye ah.